Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Manúic ókkolóttun dui kisímor kéyal ó. Ek kisím óilde bála kéyal, ar ek kisím óilde hóraf kéyal. Zettór mazé manúic ókkolóttun bála kéyal ó, monor mazé bála ham goríbolla, bála hotár, bála cízor monot uçé, etúnor mazé añára Allar hañsé taarif goríyum, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala tuáñre yían firistar maiddóme tuáñr monor mazé yían monot gorí dedde, bála ham goríbolla tuáñr hedayot de yían mone gorá gorí. Dui lombor mazé óilde hóraf kéyal, zettór mazé manúic ókkolór monot ó, añárar monor mazé zettór mazé hóraf ham goríbolla, hóraf hotár monot goríbolla, zedún hóraf asé, endilla hóraf ham goríbolla bóli aró monot uçé dilor mazé, monor mazé. Etúnor mazé Allar hañsé añára cóitanottún fana saiyum. Astagfirullah, astagfirullah. En hoiyóre añára ki goijjum? Allar hañsé fana saiyum.